hey guys ndicela ningandivi wrong ne but ayikhona man andivumelani mina nale mentality yomgalelo lo masingcwabane we-following ngufostelwayo. Go through i-list yabantu abafollowishayo wena. Once you find out ukuthi a person hasn't followed you back yet, please unfollow that person. Akekho important ukudlula omnye apha. I don't care if ucinga famous kangakanani. Ayenzi sense laa nto fondini sowujonge nje ii-numbers ke ngala logic e-maths lit ayinguyena o-standard grade mos la nonsense ngulower grade but ke asikho lapho namhlanje guys andihoyi kwasimenxe mna sawufika sibe zikhalaza apha kwezi comments ankila ufollowishi wena ufollowishi because kaloku ekugqibeleni you can only follow abantu abayi-10k so what happens ke ngokwasasimenxe singu-10,001 akakho important enough yena for le VIP section udicide uyivula apha kuTikTok umuntu ona-100,000 followers foni funeka ahluze pha akhethe 10,000 engathi noko ibhadlile futhi soze nenze bobhanxa mna i-admin leya umuntu nosikaqumba nagqabhuke apha kum okanye athi come fetch lo follow yakhe kwa ii-comments ezi fonini ndiyazama uphendula but sometimes nam ziyanishiya umuntu nosikazoxutha naloo comment yakhe ubuyafuna phofu ke kwasezi zimenxe eziyi-1 ezizifollowisho Beyonce noRihanna pha koTwitter umuntu owako wakhomenta I love you Queen B abadompa zange waphendula nangemini eyi-1 ogqiba azokhalaza apha kum iyafana nje ne-friend request pha kulaa village ngufacebook ayikho tu ineed ye-friends eziyi-5,000 and awuzibona zonke anyway iposti zaba bantu uzazi kuphela uba sezazimenxe esidebe ispace singakhomentiyo qha umuntu makafollowishe le nto ayifuna uyifollowisha guys sanosifakela ipressure e-unnecessary nam bakhona amane ndibafollowishayo efondini endinga-expectanga uba bandifollowishe back but ndiyayincanya i-content yabo clemawisa kaloku fondini yo but ke asikho lapho namhlanje guys nguclear lo ayingontombi udidi.